Súrrealísku hlustendur, þetta kvikmynda og sjónvarpslaðarpið 2 á topnum. Þetta þáttur 85, eða svo við kjósum að kalla hashtag 85, það svo töff að vera með hashtag alltaf. Það ekkert eðlilega nett. og hvað við segja, við rjúfum þessa útsendingu vegna sviplags andláts 78 ára gamals kvikmyndaleikstjóra út í Hollywood. Einmitt, David Lynch, og ég segi bara ég samhryggist. Jú, þú mátt samhryggast mér. Já. En það gestir, ef að pröfa að láta mig kynna gestina áður en þátturinn hálfnaður. Já, mjög gert, það ekkert eðlilega vel gert. Heyrðu, það að newcomer, Magnús Jókum Pálsson, blaðamaður á Vísi og ekki búið að sjanga í hið vanþakkláta starfa gagnrýna kvikmyndir. Jú, ég komið þangað, það von á dómi á morgun. Já. Vigdísi Finnbogadóttur. Ég mína heimildur fyrir því að þetta verið einn röðselegu dómur. Það geti gerst. Geti gerst. En hvernig, sko, ég hef aðeins pröfað þetta, sko. Ertu farin að verða fyrir ykkur áreitið ónæði? Nei, ég hef sloppið fyrir vel, sko. Ég hef bara uppskorið ánægi fólks enn sem kom með, sko. Já, ok, þannig að framleiðandi og leikstjórar ekkert farin að... Nei, ég tók nú stressilega á fullu prestunum. Markarsbræðurum, sko. En þeir kannski voru bara búnir að einhvern veginn eru vanur þessu, ég veit það ekki. Já, kannski. Ég búin að dæmi eitthvað að fara þeim. Ég myndi bara gefa öllu 4 stjörnur ef ég var að dæmi. Já, þá faru post. Hvað 5 stjörnur? Og svo náttúrulega tökum við heldur betur séns vegna þess að Theodóra Björk Guðjónsdóttir, David Lynch aðdáandi, Dóra mín mætt aftur. Komið sæl, takk fyrir að fá mig. Síðast þegar Dóra var áttur með okkur, þá var hann að tala í þátt sem aldrei kemur fyrir eyru hlustenda. Ég alvegni, ég vakna í alvegni upp með bara Já, einmitt. Ertu ennþá að hugsa áramóta uppgjörsþáttin? Nei, alveg, bara, þetta bara... Var það uppgjör árinu? Já, þetta var ekkert eðlilega juicy þáttur, 1,5 tími, við munum aldrei hægt að tala um það þáttaldi. Oddur fór í gegnum 5 stig sorgarinnar þegar við komumst að þessu. Það er bókstaflega rétt. Ég skil það mjög vel. Já, þetta líka, ég var alveg leiður og þetta var góð þáttur og það fóru þarna ómetanlega moment fórgörðum. Nei, þetta var galið. Og síðan þá hef ég hrættið við þessa græði, sko, og talaði um að við þurftum kannski að uppdata firmverið og eitthvað svona, en við höfum náttúrulega ekki gert það. En það hefur ekkert klikkað síðan? Nei, ég veit það. Ég bara 7-9-13. Þannig að ef það klikkar núna, þá náttúrulega það Dóra og það eitthvað, megum aldrei bjóða Dóru. Sem Dóra, þú bara bara mestu aðdándum David Lynch á Íslandi. Aðdándur David, ég held að segja aðdándur tvekja toppnum. Já, líka aðdándur Tóta. Já, ég segi bara já við þessu öllu. Er það ekki? Hold your horses, Oddur. Já, þetta David Lynch þátturinn. David Lynch þátturinn okkar að gefnum tilefni og margt að ræða, en hann ýmislegt búið að gerast sem við verum aðeins að tæpa á. Það var í fyrsta lagi að við erum 15. 23. janúar og Óskarsverðlauna tilnefningar voru kynntar á hann. Já. Og okkar einu sanni Oddur var með beina textalýsingu. Beina textalýsingu á Vísi sem ekkert eðlilega vond hugmynd í rauninni, út af því að þetta er svona viðburður sem svona 20 mínútur í alveg, hann var bókstaflega 20 mínútur og þau koma bara eitthvað 2 kynnar, bara heyrðu, hér eru tilnefningar og svo bara raðast þetta inn á meðtíma og maður þarna eitthvað, já, þessi þetta bara, þetta er ríkalega hugmynd. Ég þól ekki textalýsingar, það þú veist, sérstaklega í stöðu kvíðakasti og svo maður að drífa sig og svo náttúrulega slæmar reglulega feilnótur. Einmitt, þú veist, kannski ef þetta er eitthvað blaðamannafundur og ríkisstjórnin að springa eitthvað, en þegar þetta er bara svona listi af nöfnum aftur og aftur ríkalega hugmynd. Hvernig datt ykkur því? Ég veit ekki alveg, ég meira þess að gera þetta í fyrra og fannst það alveg ríkalegt þá, sko. Bara trúi ekki að það sé komið á. En hluthafarnir voru þeir? Hluthafarnir voru sáttir. Það er einu sem skiptir mjög mann. Það veitur nú ekki að hafa að gera eitthvað til að glæðja þá. Með það sem var lesa á mannlíf.is. Já, það er náttúrulega allt fake news. Jú. Já, en ég nefnilega, ég held að það var bara í fyrsta skipti í íslenski fjölmiðlasögu, sko. Ég lýsti Óskarsverðlauna afhendingunni beint í textalýsingu á vísi.is einhvern tímann. Í alveg? Já, og gerði það 2 eða 3 svar. Já, ok. Það var mjög skemmtilegt. Já. Ég var mjög skemmtilegur, bara heimstofun, bara með rauðvín, bara og þessi hálfviti að fá verðlaun og bara. En stendur eitthvað upp úr? Sko, það sem stendur upp úr náttúrulega snerting okkar maður, Baltasar Kormákur, kemst ekki inn, var á hann á 15 mynda
stuttlista shortlistanum Verður hann ekki komið í hlaðvarpið að þessu tilumni? Já, Jesus, hann reyndar sko, ég tók viðtalið hann í vikunni á Vísi og hann bara stattur í Nýjaðsólandi sko, í tökum hann svona, maðurinn náttúrulega alltaf að já, sko. Hann að velja núna tökustæði fyrir Apex spennumynd með Charlize Theron og hvað heitir hann, Joel Edgerton heitir hann ekki? Jú, sem Elton John Já, sem akkurat og var hann í Carry-On myndin það ekki? Jú. Ekki gamla mynd Carry-On heldur þessari sem var á Netflix jólin það brjála að gera á honum en já en þetta er svo sem kemur mér nú ekki óvart sko. ég var búin að segja það við fólk bara ekki on air sko, að hann væri ekki að fara að fá tilnefningu sko. Já, einmitt, það nokkuð Nei, sko allir lagi mynd en sko samkeppnin náttúrulega var frekar hörð ég var alltaf einmitt að fara að segja samkeppnin var bílahörð sko, hana Emilia Perez sem með 13 tilnefningar sem með fyrir mynd sem ekki sem sagt, á ensku hún til dæmis í þessum flokki þannig að það nokkuð augljóst hver að fara að fá Óskarinn í þessum flokki og stærstu frétnar eiginlega bara Emilia Perez þessi mynd sem ég bara vissi ekki að væri til fyrir ég veit ekki, 2 vikum eitthvað bara með langflestar tilnefningar sko og kannski óþarf að vera að kjafta frá því þá og fyrir 2 vikum byrjuðum við að plana að vera með sér þátt þetta mynd. Einmitt, akkurat, nákvæmlega ég veit bara ekki hvað ég þarf að ég veit þetta er góð mynd en þetta er kynnt sem söngleikur og þá náttúrulega fæ ég fóbíu sko Já, einmitt og atrið þarna Magnús, við vorum að ræða atrið í myndinu sem Nú þurftum við að geta að spila þetta sko það er klippa sem búin að vera það sem að skurðlæknir að tala um aðgerð á kynfærum og þetta kemur svo spánst fyrir sjónir einhvern veginn í sko sönglaga formi þetta hljóma bara eins og einhver svona SNL skets sko að maður einhvern veginn, maður fær ekki það það virðist ekki vera einhver rosaleg mynd sko af því að dæma en það er náttúrulega bara það er ekki að dæma mynd út frá henni stöttri klippu sko en já við hefum alltaf eftir að fara betur ofan í þetta mál algjörlega og svo er það líka Wicked og Brutalist Wicked og The Brutalist eru svo með 10 tilnefningar Wicked vissar þetta fórstæmi Wicked með 10 tilnefningar til Óskarsverðlauna ok einmitt, áhugavert það verður eins og Akademían sem með eitthvað svona blæti fyrir sögu Hollywood og eitthvað þess áttar ok en annars ekkert sem að kemur enginn af mínum mönnum bara Demi Moore þarna náttúrulega Substance náttúrulega tilnefnd besta mynd sem bara frábært Dune 2, við erum náttúrulega að tala um hana hér svo þetta myndir sem að ég bara í alvörunni, ég bara sko Complete Unknown að Bob Dylan myndin þú veist, einmitt, þetta svolítið svona listi sko, Conclave sem ég veit ekki heyrðu, ég sá trailerun henni þegar ég fór að sjá Nosferatu ég skil ekki, hún sko inn á Sambíó á vefnum sko, en það er ekki neina dagsýningar það kom senkun það var á einhverjum svona bíónörda þá var einhverja kvart yfir að hún hefði verið sett á einhver dag í janúar en verið horfin eða eitthvað kom bara Árni Sam sjálfur og kommentaði að það væri smá töf en hún virðist vera sko þöndergóð Páfa val á spennumyndum val á nýjum Páfa gott koncept hljóma svo 2 myndir viðbót sem ég hef ekki minnst á sem I'm Still Here og Nickel Boys Nickel Boys, ég hef hert mjög gott og Anora, fyrir ekki ein myndir hana sko það er byggt á nýlegri skaldsögu en hvað með Nosferatu? Nosferatu, hún allmest verið búninga hún til dæmis tilnefnd þar svo eru leikstjórnir, það líka bara Sean Baker fyrir Anora Bradley Corbett, Brutalist Complete Unknown, Emilia Perez The Substance, þar aftur en Nosferatu, þetta svolítið svipað þetta er svolítið svona Ariana Grande, hún er tilnefnd sem besta leikona sem í aukahlutverki sem náttúrulega magnað, það kannski eitthvað sem kom á orð kvikmyndatakar, Nosferatu hún fer þangað ásamt Dune 2 og Marie og Brutalist og þetta svolítið bara svona, ég veit ekki þetta þú veist, erum við að segja að þetta sé gott ár í tilliti til Óskars, ég veit ekki mér er svolítið leiðilegt að það sé engin tilnefning fyrir Challengers tennis það kemur óvart, er það ekki? Jú, en ég veit ekki hvort það er einhver pólitík sem ræði för þar sko ég veist ekki alveg ná spennandi listar sko hefði alveg verið moment sko Zendaya þarf náttúrulega að fá eitthvað uppreist æru sko svo að pakki á internetinu geti hætta af hverju lætur það svona við hann? Ég skil það ekki af hverju hún tekið fyrir? Þetta bara ákveðið á einhverjum fundi? Akkurat þetta teymisfundur finnst það líklega sko fundi stýrir Elon Musk hvað erum að dissa Zendaya mér en sko hvað að gerast með Emilia Perez þetta mynd sem fjallar sem sagt glæpafóringja í Mexiko
svona drug cartel gæja, sem transkona já. og þetta svona hans vegferð eða svona hennar vegferð segi Stegðu varlega til jarðar já, nei, ég meinti hennar þetta transkona, það bara hannig og hún að koma út í rauninni já, og svo og önnur halda í persóna leyndu já, og önnur persóna aðstoða hana Já. og það þú veist, Angela Bassett ekki Þetta þessu leikstýrt af frönskum manni þetta frönsmynd í rauninni Já, sem unbelievable og það eru Selena Gomez og hún Zoe Saldana Zoe Saldana, já, ekki Angela Bassett hvað er að mér og það var náttúrulega Bríett Blær kynnti nýja hugtaki sem hún fann upp fyrir hún var að horfa á myndina það er trans savior Nei, cis savior, já, sem að eins og white savior White savior, já. og mögulega hittir það ekki svolítið naglan á höfu hvernig þessi myndi að slá í gegn bara akademina bara heyrðu, það er náttúrulega þetta hrikalega andrúmsloft í Bandaríkjunum nýja stjórn að taka við og þú veist, vera fellu gildi alls konar réttindi réttindi transfólks og fleiri minnilhutahópa og þú veist, þetta er kannski bara rétt moment fyrir þessu menn Já, þetta er kannski síðasti séns akademíun að rétt eitthvað fingur á hana Elon Musk og Trump leggja hana niður Já, það er góð spurning Það var svolítið gott, ég fyrir ekki Nei, ég ætla að segja það var bara gaman að hlusta á hana Bríett ég er ennþá svo low-key fúl yfir því að hafa ekki getað séð Nosferatu með manninu mínum honum Tóta en við bara getum það ekki að því að við erum bara rög við að skilja svona okkar eftir svona kvöld þannig að við fórum í sikkoru lagi en það gerðist næstum því að ég færi á þessa mynd með móður minni og ég er enn að hugsa það sko, hún hefði verið borin út á bör það munaði svo litlu það er alveg frábær upplifun Já, ég var í ánæstu með að Dóru fannst sko orlokk svolítið heitur sko sem að hjálpar mér mjög sko þó ég sé orðin gamall og sjúskaður þá á ég svolítið langt í landa Orlok er rottnasti maður sem mér hefur nokkuð tíma þótt sexy mjög gott sko Ég ætla að segja með Emilio Pérez það var einhver mexikorsku netverið tala sko að það væri svona eins og hvað myndi gera söngleik tvíbartinn að einhver frakki fara að gera söngleik eitthvað svona kartell og mér finnst það svolítið skemmtilegt sko Er þetta byggt á svona matbyrðin? Nei, það getur ekki verið Nei, ég spyr svo það getur alveg verið það væri náttúrulega fullkomið fyrir akademíuna það er náttúrulega dýrka svo leið sko en við eigum allir eftir að sjá hana við þetta borð ég er að spája, sko, ég er að vara minni ég ætla að horfa á hann í kvöld, en ég er komin í svona bíóklúb, sko, við ætlum að horfa á The Jinx 2, vissu þið að það væri komið Já, kallinn sem að draf kallinn sem draf eiginkonu sína og svo draf hann einhvern nágrann sinn og Robert Durst, hann komst ekki bara The Jinx, fyrsta serían, heimildáttaserían eða ekki sé þetta, mælum eins þetta er Netflix? Já, þetta er HBO, sko þetta er eina svona serían sem ég horfði á, svona true crime, þar sem að verður framvinda í málinu út af myndinni þetta er bara gali gott sko. En var þessi ekki slútað, hvernig er þetta að gera fram? Ég nefnilega veit ekki, ég held að það sé mér sýnist á bara stillinu sem ég sá að þetta sé eitthvað að það voru réttarhöld yfir honum sko, og alls konar þannig dæmi þetta sé einhvers konar þannig Hörðu á, einmitt, bara árum við vindum okkur í málmálun og mann augnabliksins Já og ég ekki bara sé Jinx sko heldur var einn Law & Order SVU þáttur byggður á þessu máli alveg rétt og þá er morðingin, þau skilja hann eftir einan í réttarsal það sem er sko hljóðupptökukerfi og þar fer hann að tala á því sjálfan sig og blörtar því út að hann hafi drippið konuna wow. og fyrst að ég byrjar að tala um Law & Order SVU þá byrjuðu þeir aftur sem sagt síðasta 50 dag algjörlega alltaf spot on heldur að máli hafi ekki snúist mann, háskólaprófessor í heimspeki sem að dröggaði konuna sína og hleypti köllum upp á hana alveg eins og málið sem að var hérna í Fraklandi þau eru ennþá handritahöfunda teimið er ennþá að lesa fyrirsagnar og þeita þessu beint on air bara wow. Geðvögt ég er mjög ánæður fyrir þín hönd ég þarf að vera að horfa á London aftur ég þarf að taka þetta komin okkur á síðan að ég horfa þetta ok, en David Lynch hann dó 5 dögum fyrir 78 ára afmælisdaginn sinn já 79 ára 79, já, hann var 78 ára 78 ára verið 79 já, það var hann gamall sko já, og þó, þetta er ekki svo hári aldur í dag nei, en hann dó 15. janúar og átti afmælið 20. janúar mér skilst að hann hafi dáið í djúpri hugleiðslu
Já, það ofsalega bara kyrlátur og glaður sem einmitt það sem hann kom til Íslands til þess að kenna okkur Transcendental Meditation heitir það. En hann er alltaf búin að þjaka á lungnaþembu eitthvað mjög lengi og þetta er maður, hann alltaf sennilega er þetta mest í svona ástríður reykingamæður sem að sögur bara af mikill ástríður reykingamæður og drakk Coca-Cola alveg svo ég erum við að tala um Tóta og borðaði sætar kökur og sælgæti og svona þessi einfalda ánægja lífinu en hann var alltaf bara ef hann var hættur að geta reykt eitthvað vitið þá bara slokna á honum það er svona, þetta er vont að hafa tekið þetta frá kallinum að hann hafi ekki getað reykt lengi og líka þetta sérst svo vel í svo myndanas þetta er Wild at Heart beinlíns bara upphafning á reykingum sem einhverju æðri athöfn sem bara toppar allt en hvað, ég veit ekki hvernig það var að tala með mann, hvað var að byrja að enda einmitt, ekki veit ég nei, kannski, við hinn þrjú getum kannski svona einhverja snertifleti okkar og lífsfólk ég ætla að alls ekki tjá mig mikið nú ætlar Oddur að eiga stórleik að sita og segja, hvað þýðir það? Ég ætla bara að segja upplýsa hlustendur það, ég hef ekki séð eina einustu mynd eftir David Lynch og ég er fulltrú ykkar sem að viti ekkert David Lynch hér í þessu samara en gefi ykkur sviðið samt meðal annars, Magnús sem tók náttúrulega viðtal við Sigurjón Sighvatsson ég hef líka tekið viðtal við Sigurjón Sighvatsson en ekki eftir hann Tómasson nei ég var einmitt ég var mjög ánægður með þetta vegna þess að kvöldi dagsins sem þessi frétt kom þá var ég að spá, ég sendaði skilabóð og segja, drífðu nú ég heyri í Sigurjón Sighvatssoni þú eða látt ykkur gera það ég gerði það ekki, en það vissi að þú mútir aldrei gera það fyrir fyrsta lagi daginn eftir einmitt þá var þetta komið á RÚV hann kvöldið þannig að ég hringdi í hann þetta gerist þarna mér best, ég var sérst að vinna að kvöldvægt og Jón Þór kollegi okkar, Odds, ringið í mig og góðu vinnur þáttanins stjórnmálafræðingur kvikmyndafræðingur, Arnar Sandlefræðingur og þetta var svo mikið sjokk fyrir mig og svo ber ég út fréttinar til fólksins á gólfinu kvöldfréttinar að fara hann í gang þetta er alltaf ekki klukkan 6 bara og það var bara svo allir væri saman bara David Lynch en þú stoppaði Telmu Tómasson og hristir hann og sagði þú verður að segja frá þessu í kvöldfréttum hvað segir þetta okkur nú ástand fjölmiðla á Íslandi þetta er marg sem einhverja hnignun og svo beina ég náttúrulega byrja á að skrifa náttúrulega bara svona David Lynch þá inn og svo fréttum við uppfæra og svo ég heil lengi að skrifa kannski allt og lengi einhverja langa frásögna lífi hans Lóvísa vinkun okkar talaði eitthvað að þú sem var með þér á kvöldanni talaði eitthvað að þú hefur verið mjög lengi að skrifa ok, ekki náðum það, ég er búin að tók mér langa tíma og svo fer ég að fæ mér mat og svo hringi í Sigurjón Sighvatsson sem ég þekki aðeins sem að fyrir hlustunum sem hafa ekki hugmynd bara hans mesti samstagsmaður Sigurjón er alltaf svona fyrsti Íslendingurinn sem bara nær einhverju máli í Hollywood bara framleiðandi á bara mjög öflugur og sem sagt, við getum alltaf státt okkur af því að Twin Peaks sjónvarpsþættirnir sem að Lynch trommaði upp með 89-90 og það er Íslendingur sem framleiðir á sem Sigurjón Sighvatsson og svo framleiðir hann Wild at Heart sem er náttúrulega bara af mínum að deitna af svona hápunktum á ferli David Lynch þannig að þetta er ekkert smá töff og Sigurjón er mjög cool gaur Íslendingar hafa mikið presens í Twin Peaks og það hefur vakið mikla lukku á sínum tíma. Syngja hann ekki svo ána og það er íslenskir kúnnar svo eru íslenskir statistar hann í bakgrunni fólk sem var að læra í móðu mín meðal var að læra hann að kveipindagerði í EFI og hann að, veit ekki hvort það sjáist eitthvað eina en hann er einhver íslendingar en allavega ég hringi Sigurjón Sighvatsson og það er alltaf mjög gaman að tala en hann er svolítið svona, hvað við segja hann getur talað hann er óstöðandi þegar hann byrjar og svo erum við búin að tala í hálftíma og hann er búin að stoppa símtali einu sinni til að taka á móti öðru símtali og ég var bara að vinna til 10 og svo hringi ég aftur í hana þegar við náðum ekki að klára símtali þá tek ég 20 minna við þannig ég tek 50 minna símtal við þetta passar og þá klukkan bara orðin 8-9 og ég bara var enga veginn að fara að klára þetta þannig ég einhvern veginn svona veit ekki alveg hvað ég gera þarf eiginlega að bíða með þetta fram yfir helgi bara en Jón Þór vinnur Pottsins hann
hann gerir mér það góðverk að í rauninni sko að skrifa þetta upp þessar 50 mínútur að stórum hluta hvílíkur maður svona hefur blaðamenn að vera Já. Þið báðir sko líka, þú varst á kannski sko eila á undan rúf þó þetta byrst á eftir Já, af því þau komast út hana 12:30 sko en við hugsaðum það ekki það mikill lestur á rúf og svo þetta klukkan 12:30 einhvern veginn það ekki margir kannski að lesa og svo hverfur þetta einhvern veginn og einhvern heil hjá þeim sko þannig við náðum að komast út hana á sunnudeginum sem var bara góð lending sko með að við en með að við hvernig það var hann í byrjun sko eftir að hafa tekið 50 minna viðtala og einhvern veginn sjá fram á að þurfa að bíða með það í marga dagar sko. En hvað sagði? Hann sagði ýmislegt, það var mjög áhugavert sko og það var gaman líka að þeir tengjast þannig fyrst og fremst í gegnum þessa einhverju íhugun sko sem ég hef ekki stundað sjálfur sko hafið þið gert eitthvað að þessu? Nei, ég var sko þegar ég fór fyrst í meðferð á teig hérna 2003-2004 þá áttu alltaf að byrja alltaf daga á að hugleiðslu Tóti og ég satt alltaf í svita kófi sko að því að ég var alltaf að reyna að leiða hugan að einhverju og ég var að vera í viku þegar einhver sagði mér svona hugleiðsla snýrst eitthvað að tæma hugan að hugsa ekkert en Tóti hélt hann að hugleiða gjörðu sína og ég hef nú eiginlega bara ekki snert á þessu síðan sko Já, þetta var þeirra svona það sem tengdi þá saman sko, hann kynnir Sigurjón fyrir hugleiðslinu sko, íhuguninni, einhverju íhuguninni og kemur síðan til Íslands beint eftir hrun með hann einhverju 2 milljóna til að borga kennurum til að kenna Ísland. Já, hann vildi svona gefa tilbaka og bjarga sálarástandi þjakara þjóðar, komið Silfur Egils og allt. Þannig þetta er svolítið skemmtileg tenging sko, ég veit ekki hvort hann eigi einhverju svona sterka tengingu við einhver önnur lönd heldur en Bandaríkin. Já, hann á líka sterka tengingu við Pólland, veit ég. Okay. Og einhverja fleiri staði, maður hefur ekki fylgst nægilega vel með honum sko. Þetta var stórkostlegu maður. Hann, ég meina, hvar er að byrja? Við getum ekki byrjað. Þetta er glaðamanna hjal. Ég held að bara byrja á Twin Peaks og fett okkur svo einhvern veginn aftur á bak. Verður ekki að byrja að byrjun? Við getum sagt að, nei sko, án Twin Peaks hefði aldrei orðið neitt X-Files ef þið hugsið út í það. Þetta er byltingakent sjónvarpsefni, þetta breytir algjörlega hugmyndum fólks sjónvarpsefni, gæði sjónvarpsefnis og að sagði Sigurjón að þetta ekki við þig svona production value í sjónvarpi og að fólk geti hvað getur maður sagt auðvitað hafði sjónvarpsefni verið spennandi, auðvitað voru margir sem að fylgdust með sjónvarpsefni en ekki á þessum skala og þetta er líka svona þegar framvindu sko, þá er þetta sennilega verið að kynna áhendur fyrir svona svolítið slow burn og þú veist aldrei það er mystery, það er ráðgátan og það sem að er ekkit endilega leyst og Lins var óánægður með það að þættirnir hafi í rauninni þróast að þann veg að hann er í rauninni látin ásatt hann er stöðuð berjast móti að málið hafi verið upplýst af því að þá leita hann svo á að verið að drepa gullgæsuna í rauninni af því að mysterían er tilgangurinn í sjálfu sér Kvöldrapp, Lóru Pálmar stóra spurningin sá svona hvað er það skopmynd í einhverju fantasísku blamdægina sem að David Lynch mættur með hárið allt og Liklapétur stendur á mótum Já, og hver draf svo Lóru Pálmar? Spurningin sem hann fekk þeirra Sá engill hefur Liklapétur hefur ekki hort á Sirius 2 Nei En það er, þeir hefur barist þannig fyrir því að ljóstur ekki upp með það væri stóra málið en þurftu að gefa eftir og svo eftir það í Sirius 2 þá er hann sér mikið svona af þá er David Lynch í rauninni búin að missa tökin á handritinu og framvindinu þá verður þetta svolítið skrítið og þá fara þættirnir í rauninni svolítið mikið út af sporinu Já, sem er áhugavert sko, því hann missir stjórninu eða eitthvað og David Lynch er eins og hann er en þeir fara út af sporinu og verða ennþá súrari sko þegar konungur súrsins eitthvað neginn mistir tökin Já, en svo í rauninni heldur hann áfram með framhaldsmyndina Firewalk with Me sem er að margra mati mjög vanmetin. Hún fekk ekki góða dóm á sinu tíma þegar hún kemur út, en hún er sennilega mjög vanmetin. Þetta er miklu betri mynd. Miklu meira en sennilega. Heldur en menn vildu meina. Þetta er stórkostleg mynd, en þá sat í fólki að máli var ekki nægilega vel upplýst, að það var ekki verið að gefa nægilega mikið upp. Ég náttúrulega sá þessa mynd í Háskólabíó þegar hún kom út 1992. Og hún hétt Twin Peaks Firewalk with Me og svona tagline var The Last 7 Days in the Life of Laura Palmer og
mér fannst hún alveg óbærilega leiðileg þegar ég var hérna 20 cirka. Það líka því að það veist, maður var búin að hæpast upp af Twin Peaks þáttunum og þetta var bara ekkert einhvern veginn eins og Twin Peaks og náttúrulega ekki verið að leysa gátuna þetta er prequel. Já, þetta fer aftur yfir það sem að, síðustu dagana ég upplega þetta eins þegar ég var á svipuðum aldri, bara horfa á þetta í tölvunni heima. Þetta er einhvern veginn svona miklu myrkara og svona... Það er ofboðslega myrkmynd. Og það var líka engin Agent Cooper, sko. Maður dýrkaði Agent Cooper eftir Twin Peaks. Húmorinn er svona einhvern veginn farinn hana í þeirri mynd, eða þú veist, það er ekki sami húmor. Léttleikin, það er ekki þessi léttleiki. En svo sem sagt, sko, satt ég hann í bíó, hálf tómur salin í Háskóla Björn, það voru ykkur 2 gaurar fyrir aftan mig, 2 fyrir mér, sætarum aftar. Svo bara stínur einn eftir við mér. Hvað er þessi mynd kannski bara heil vika? Eða 7 dagar, sko. Þetta var alveg þannig, sko. Já, ég held að, hvað sér? Nei, mjög snúnleðileg, sko. Svo kemur hérna Twin Peaks The Return, hérna 9 þættirnir, 2017 ekki. Jú. Maður horfði á það og þá horfði ég aftur sem sagt á þessa leiðinlegu mynd og þá allt í einu frábær. Meiri hátta mynd. Það, veist, kannski var maður of ungur eða með einhverjar falskar væntingar út af þáttunum, ég veit það ekki. Samt voru þættirnir búin að valda mann líka gríðanlegum vonbrigðum, sko, þeir fóru náttúrulega alveg bara... Nei, ég vil ganga svo langt að segja að þegar þú horfir á efni eftirlins, myndirnar hans, að þú beinlínis bara þroskast. Maður tekur út á hvernig þroska. Ég segi það fyrir sjálfa mig allavega. Ég sé Mulholland Drive þarna 2001, eitthvað svo leiðis, sko, og þú veist, ég er 15-16 ára og þetta var rosalega upplifun, þú veist, að því maður gengur þarna út úr bíóinu, sko, og þú veist, maður átti sig á því að það sem ég var að horfa á var meistaraverk, en ég hafði kannski ekki alveg þroskan, sko, til þess að átta sig á því, en sko, en þetta er mögulega bara mín uppáhaldsmynd allra tíma. Hún er svo sem að kemst næst í að vera mín uppáhaldsmynd sennilega. Og hérna Twin Peaks The Return, það var æðislegt. Það er sennilega svona síðasta stóra verkið sem að hann skilur eftir sig. Það er svo, maður er svo þakklátur fyrir það að hann hafi þó lifað þetta lengi, hann hafi getað skilað af sér þessu verki. Svo voru komin að fantasíur, mann kemur ennþá meira jafnvel, sko, en það var nú ekki. Og en ekki samt, sko, bara svo kláraði þetta með Twin Peaks að hérna við gleymum þessu stundum áttu, sko, við erum alltaf að tala um að Sopranos þar verður, sko, þáttaskil í sjónvarpi og sjónvarpsþáttagerð, en vissulega ætla ég ekki að fara að taka neitt af uppáhaldsþáttunum mínum, Sopranos, sko, en þetta er náttúrulega, það er Twin Peaks sem er stóri game changerinn í þessu öllu saman. Hvað, því að fyrir það voru sjónvarpsþættir bara Dallas? Já, í rauninni, það var bara lægra production value og það var ekki svona, kannski mikið svona fjárfesting í þeim að þeir gætu haft þessi áhrif af fólk sem þeir höfðu, sko. Líka því að þetta er alltaf verið að mata fólk í amerísku sjónvarpi. Þarna er bara að gera krafa á áhorfandann sem að sérstaklega bandarískum áhorfandum finnst bara mjög leiðileg og á sig krafa. Já, þeim finnst þetta óbúslega erfitt og finnst það í rauninni jafnvel erfiðara í dag þegar allir hanga á Wikipedia, allir vilja fletta upp og allir vilja skilja, allir vilja fá allar upplýsingar en David Lynch í rauninni boðar það að þú átt ekkert að skilja, þú átt að upplifa og þess vegna er hann er svona færa arthouse-cinema í rauninni miklu er svona bara beint inn í mainstreamið og sko, sem að er svo æðislegt. En þetta var ástæður að ég var mjög lengi að meðtaka eins og frækti þá þóli ég ekki að skilja ekki hluti það er mjög mikið það er mjög erfitt. Þannig svo Anna fyrirvendu konu mín hún bannaði mér að horfa á X-Files nei þú skalt ekki horfa á þetta það kemur ekki alltaf niðurstaða en þetta er svona að Twin Peaks breytti sjónvarpi bara algjörlega. Eitt sem að Sigurður nefndi í því samengi með production valjúið, það er í fyrsta skipti sem að sko kvikmyndatökulið skýtur alla seríuna, frekar en að sé bara sjónvarsfólk að þetta var ákveðin nýlunda þannig að þeir lögðu undir eins og þeir væru að taka upp mynd, lögðu þeir í rauninni svona aðeins meiri hvað við segja bara meiri metnaður og svona öðruvísi og náttúrulega líka er showrunnerinn og handritshöfundurinn og svo sem gerir þættina og leikstýrir þeim, þetta er allt þeir eru í svona nánu samstarfi hann og Mark Frost og meðan kannski áður fyrir þá var eitt showrunner og svo voru alls konar ólíkir handritshöfundar og svo var kannski fenginn nýr leikstýri þannig að þetta var kannski svona ekki endilega svona samhangandi tónn eða heildarverk eða þannig að þetta verður svona ákveðin svona nýlunda þannig. Þetta er eiginlega bara allir sjónvarpsþættir í dag eru eiginlega
svona, eða þú veist Já, líka breytast bara eftir því, eða þróast kannski svona í ýmsar áttir svona eftir því sem kallað eftir og eitthvað svoleiði sko, en hann gaf ekki afslætti sko, að þetta var bara opus, þetta hans verk. Já, svo líka þó maður skilja aldrei neitt og þetta maður frústeraðist rosalega í Twin Peaks season 2 en svo þegar þetta allt komið saman, þú erum að horfa á The Return líka og Laura Palmer bíómyndin aftur þetta er náttúrulega, þetta er opbúrslega heilsteyft verk, einhvern veginn þó þetta sé alveg opbúrslega confusing og pirrandi á fáránlegan hátt, en við verðum að tala um Eraserhead líka. Já, við byrjum þar en við byrjum á byrjun en bara fyrst að því að þú Magnús, þú sagðist að verið bara svolítið shaken þegar þessi andlátsfrögg best og ég tengi alveg það mér finnst nú alveg fullt af þessu liði í Hollywood vera svona einhvern veginn vinni mínu en ég var bara alvöru dapur sko. Mér er ekki liðið svona síðan að Carrie Fisher dó Wow. 2016 eitthvað þetta er alveg tæplega áttræður eitthvað stórreikingamæður og samt bara einhvern veginn maður fann einhvern veginn bara heimurinn smækkaði og var bara meira eitthvað asnalegur og döl sko. Já, þetta var erfitt en ég var búin að hugsa þetta síðustu ár ofsalega verður það leiðilegt þegar hann fer þetta er bara nokkra vikur síðan þú sagðir þetta þessi hugsun er búin að sækja á mig auðvitað átti maður að tengja það saman sko, að nú væri mikill eldsvoði þarna í Hollywood og það væri nú ekki gott fyrir fólk með lúnatöppu sko. Nei, hann var klart að gaman að ég horfa á þetta svo Wild at Heart eldhafið sem er en hvað, Magnús, hvernig byrjaði þú alltaf tölvöld yngri en alltaf ég, hvernig ég veit ekki hvað kom til Þegar þú hefur einhvern veginn séð eitthvað með David Lynch en Oddur ekkert sko Nei, ég fór á okkur svona mikið bíómynda skeið þegar ég er í úlingadelli grunnskóla og svo í menntaskóla var mikið að taka svona fyrir leikstjóra í heild sinni horfði á alla Kristoffer Nolan myndirnar horfði á Kubrick í heild sinni horfði mér sér út í Allen í heild sinni ótrúlega satt og það er rosa sem er eitthvað 40 myndir og mjög misjafnar Já, en þegar Woody Allen mér áður en hann var kanslegar þá var náttúrulega Woody Allen á vondum degi var yfir betri en svona average leikstjóra og mjög mikið frábæra myndir þar og þar á meðal síðan detti hann inn í Lynch og horfi á það allt nema held ég Inland Empire og maður er náttúrulega bara svona þetta er náttúrulega allt svo weird einhvern veginn og maður skilur einhvern veginn það er kannski svona sko í Eraserhead er náttúrulega svona eins og einhver svona martröð sett á strega sko og svo þú veist, Wild at Heart er kannski svona frekar straight forward og svo sem straight story líka er hann svona kannski skrýtnasta mynd af því hún er svo straight en hinar eru allar einhvern veginn svona einhvern veginn svona eins og draumur og martröð í senn og þetta var allt, maður er svo imponeraður en samt einhvern veginn fattar maður ekki alveg hvað að vera og þannig að það var svona minn inngangurinn í þetta sko Já, og er eitthvað sem er uppáhalds sko ég dýrka Twin Peaks en ég veit ekki alveg hvort ég geti sagt eitthvað uppáhald sko ég mér finnst líka Wild at Heart mjög skemmtileg sko hún er aðgengilegri stóð sé eins og hún er sko þó hún sé mjög hún er náttúrulega ber alveg hans það er lind sjarmin yfir henni sko en það er líka svo skemmtilegir performance í henni svona yktur Nicolas Cage og Laura Dern og Linda Foe er alveg frábær í henni sem svona illmenni hún er náttúrulega svona hann er náttúrulega því við vorum að tala um Wicked og hann gjörsamlega dyrkaði Kaldra kallinn í Ós Já, það er náttúrulega Wild at Heart er náttúrulega löðrandi í Wizard of Oz Wizard of Oz vísin sko Var það ekki tilnefnd til Óskars? Nei, hún fekk rólegur, hún fekk 8 tilnefningar meðal annars sem besta myndin og nei það var fílamaðurinn hún fekk einhverja tilnefningar og hún fekk bara einn tilnefningu og það var mammennar Laura Dern Diane Ladd hún er frábær líka sem var tilnefnd sem besta aukaleikunan en þessi mynd fekk gullkálman í Cannes og var púið niður þar eins og margar mjög góða myndir hafa þurft að þola ekki tíðina sko hvað byrja okkur? Þeir púið á taxidræður sko þetta er svona mjög spes
audience En þetta fyrir fólk sem hefur aldrei séð eina einustu mynd eftir hann, það aðgengilegasta myndina? Á maður að byrja þar? Ég myndi kannski bara byrja byrjuninni í Eraserhead. Eða Twin Peaks, ég veit ekki hvað best að byrja. Gæti trúa ég að Twin Peaks væri kannski þægilegast en svona með myndirnar sennilega væri best að bara rífa Eraserhead plásturinn af og fikra sér svo á það. Mér finnst líka svo áhugavert sko með Eraserhead, þetta svo magnaði ferill. Hvað þessi mynd? Þetta er góð spurning alltaf David Lynch hvað þessi mynd? Hún mann sem egnast svona eitthvað eðlibann eða hvað þið var að lýsa hún gerist í mjög einkennilegum heimi þar sem að einhver svona allt í einhverjum iðnaðar úrgangi og það bara einhverja versmiðjur, það endalaus hávaði frá þessum versmiðjum, hvernig getur maður lýst þetta svarthvítur heimur, það ofboðslega mikil svona einsemd, þetta aðalpersóna maður sem þarna í einhverjum einkennilegum samskiptum við einhverja konu, hann hefur eignast barn með henni sem hann vissi ekki af og þetta eru ofsalega martraða kendan svona, kannski á sama tíma svona samanlegar tilfinningar sem að koma yfir hann sko, að það er svona stærsta þema. Svo koma svona mjög grótesk svona senur af einhverju svona búblandi vessum einhverjum og... Já, sem að tengist leynt og ljóst barneignum og þetta er óttin við föðurhlutverkið, óttin við foreldrahlutverkið og þetta er svona skuggin af foreldrahlutverkinu, getur maður sagt. Þetta eru tilfinningar sem að koma oft yfir foreldra sem maður myndi aldrei viðurkenna sko. Þetta er martraðkennt, þetta er í rauninni það hefur verið talað það er í rauninni engin kvikmyndagerðarmaður sem hefur geta endurskapað draumaástand eins og Lins. Það er svona eitt hans helsta einkenni, það er bara draumaveruleiki. Þetta að draumalógík í rauninni. Það er merkilegt að hann er búin að vera hann í myndlistanámi sem hann er alltaf að flosna upp úr og færa hugmynda þessari mynd og er mjög lengi að gera hana og kemur henni út og hann er 5 ára að vinna henni og hún kemur út og verður einhver svona hittari á einhver svona late night TV sjónvarstöða kabal og þá einhvern veginn einhver í Hollywood þetta er eitthvað sem geti ekki gerst í dag því það er ekki lengur svona það er ekki sami eitthvað format á þessu það er bara veitundar hafa einhvern veginn tekið yfir en einhver aðstoðamanns Mel Brooks sér þessa mynd og kemur sér í kontakt við Lynch sem þá var hann að gera mynd sem heitir Ronnie Rocket sem síðan einhver svona grunnur að alls konar pælingum hans dverg sem að getur stjórnar rafmagni og er rockstjarna og eitthvað svona alls konar einhverjar súra pælingar sem var alveg rétt úr og að hann fær þessa elefantmynd upp í hendunar sem sko, þetta er einhvern veginn svona þú talar hún fekk 8 Óskarstilnefningar þetta er svona eitthvað fullkomið Óskars kannski líka svona óvenjulegasta myndin hans að því leiti þetta er svona fullkomið einhvern veginn Óskarsmynd hún er frekar venjuleg miðað við Lins í rauninni sennilega er þetta aðgengilegasta myndin svona einhvern mann sem að hefur mátt þóla hryllilegar pínur út af útliti sínu og er svona sannsöguleg sko. Og hún væri algjört hitt. Já, þetta er samt í rauninu pælið sko. Það er í Eraserhead 1977 svo kemur The Elephant Man 1980 og það er hann sko með Anthony Hopkins og John Hurt leikur fílamanin og þetta er Mel Brooks og svona skuggaframlegandi hann vildi ekki setja nafni við hann og svo hún var ekki trífælæsu sko það hefði verið gaman myndi. Dustin Hoffman var víst orðað við John Hurt en hann gerir þessa djöflasýru og svo er hann bara gerir mynd sem hann bara fær 8 tilmyndingar og er bara alvöru sko. Og þá er hann komin einmitt og það er stökkfallu síðan yfir í sko að gera stóra stúdíómynd sem er Dune það er einhvern veginn magnað einhvern veginn svona bara 2 myndir og þú ert komin bara í stærstu blockbusterana í Hollywood fyrir þetta það er náttúrulega George Lucas baðan að leikstýra Return of the Jedi sko. Það hefði verið eitthvað hvernig hefði það verið? Ég veit það ekki Nei, Elephant Man, ég bara gleymi alltaf þetta er það fyrsta linsmyndi sem ég sá hann bara í rúf sem krakki sko. og svartkvít en hún alveg náð mér þetta var náttúrulega átakanlega saga um John Merrick sem að hétt Joseph Merrick í raunveruleikanum og var búsettur í Bretland á 19. öld og var með sjúkdóm sem að olli því að hann var mjög afskræmdur og lendir í svona þar við raunin að vinna fyrir sér sem að sína að vera til sínis í sirkus það er mjög dapurlega saga, það er líka mjög falleg og svona endar á fallegan hátt en svo 84, þá kemur Dune sem að slóðu gegn nei það er náttúrulega eins og
þessi tvíleikur svo far hans viljunni að við hefum sínt á hann að ekkert grína kvikmynda þetta en þú veist, hann var algjörlega bara, henni var alltaf bara slátrað, ég man þetta, ég var 13 ára og með sko geimdellu en ég meina, já, ég leit mikið detta allir hugar að reyna að sjá þessa mynd sko. Er það í fyrsta sinni sem hann leikur hérna með sínumanni sem að Kyle MacLachlan eða sem hann að vinna með sínumanni segja. Já, Agent Cooper Já. Og hann verður svo eitthvað svona, þeir vera mjög eða ekki? Já, hann leikur síðan í Blue Velvet sem kemur út 1986 ég myndi, Blue Velvet er sennilega allir ekki fyrsta myndin þar sem hann er komin út í þennan film noir gýr, eða svona þessi film noir einkenni og farin að svona þessi stíl sem að einkennir að síðan næstu árin með þá getur líka er ekki svona hægt að segja sko að Blue Velvet er svona fyrsta noir hans svona allir uppáhaldsmyndi mín Lost Highway og svo Mulholland Drive sko. Já, það er svona þetta mætti segja að þetta sé svona óformlega trilógía jafnvel, þetta er svona einhvern veginn það er svona deilir einhverjum Sko, Slavoj Zizek vildi ganga svo langt að segja að Lost Highway og Mulholland Drive væru sama myndin sko. Ég hugsaði það mikið þegar ég var hann fór í gegnum katalóg, þá leiði mér svona eins og að Lost Highway væri svona testdrive fyrir Mulholland Drive ég einhvern veginn var eins og mikið að reyna svona festa þegar maður er svona Já, maður sér alveg mynstur þarna það er erfitt það er svona erfitt að bara setja fingurinn akkurat á það er eitthvað svona mótíf og pælingar sem eru hana sameiginlegar sko. En þegar við erum eiginlega bara komin í línulega frásög sem er frábært sko. Viljið þið segja eitthvað meira en Dune? Ég horfði á hana bara nýlega sko. Og hún var, ég þjáðist ekkert en þetta var mjög problematísk mynd og ég held að Lynch hafa nú alveg eiginlega bara hreinsað endur sínir af þessu sko. Þetta var ekki að sterka hlýðis hann lendi þar í miklu stappi hann við De Laurentiis og þetta er ekki hans mynd eins og hann vildi gera hana og svo hann búið að gera alls konar einhver heimildamindir hvað þið voru lengi að koma þessu í framkvæmd einhvern veginn og kom hann alls konar einhverjur Jodorowsky og ætlaði að gera hana og Möbius og fengið til að tekna hana Já, það var rosalega mikið búið að vera að pæla í og liggja lengi yfir því að koma þessu á. Það var alltaf svona, það er alltaf svona risi sci-fi bókmyndum. Já, en mér finnst alltaf bara finnast svo skemmtilegast við hann hafa látið Sting úr Police leika hérna mondakallin sem Austin Butler leikur í nýju myndunum. Það er magnat. Hún er mjög töff sko, svona margt í einhvern veginn svona í útlitinu og það er svona margt skemmtilegt við hana sko, hún sé svona nefnilega sko, fólk ætti ekkert að forðast þessa mynd sko, þó hún hafi yfir sér svona leiðinda árið sko. En svo kemur hérna Blue Velvet 1986 og hún náttúrulega gerir eiginlega allt crazy sko. Er það? Já, skal ég bara segja ykkur sögur hún sem sagt nýja bíó, nýja lækjagötu það sem var sá Star Wars Árni Sam tók það yfir og þetta var breytt í bíóhúsið sem átti að vera svona arthouse bíó og Blue Velvet var fyrsta myndin sem var sýnd í bíóhúsinu og það, ég sótti auglýsinguna á tímar.is bíóhúsið frumsýnir nýjustu mynd David Lynch Blátt flauel heimsfræg og stórkostlega velgerð stórmynd gerða hinum þekkta leikstjóra David Lynch sem gerði Elephant Man sem var útnefnd til 8 Óskara Blue Velvet fyrsta mynd þessi bíóhúsið sýnir í röð betri mynd og munum við sér af okkur í svona myndum á næstunni Blue Velvet fengi frábæra dóma erlendis ég sá hann ekki bíó þetta er 87 sem hún kemur hérna Þú fórst ekki að sjá hana? Nei, pabbi hins vegar fór að sjá hana okay. Og hann kom alveg rosalega snemma heim úr bíó þess að hann gekk út Nei Jú, bara alveg og var frekar bara pirraður sko, ég völdi skapið Hvað var það sem að pirraði hann? Ég veit það ekki ég fór nú ekkert út í það sko að ræða það En svo fekk hún dóm í Mókanum Sæbjörn Valdimarsson sem var þá aðalgæinn með Arnaldi Indriðasinni Þetta er 3. júní Fyrirsögnin er bara óeðli og afbakanir Í afbakrar veröld David Lynch grunnt á hverskis ónáttúru og allega djöfulskap. Blátt flauel hefst í fallegum rósum prýtum bandarískum smábað þar sem daglegt líf virðist einkar friðsamlegum og traustum skorðum. En strax á uppásmyndum komust við að því að svo er ekki. Myndavélin beint inn í litrika grasakar þar sem eldri maður að sinna daglegum störfum sem skyndilega breytast í hatramabaratu búið líf og dauða. Skélin þunn. Einhvern veginn alveg svolítið Lynch bara smábær allt voða Nei, það er í rauninni grunnmótífi myndi ég segja að það er bara tvíeðlið
að það bara, þú veist, ofboðslega íkt sakleysi og ofboðslega íkt afbökun eða sem sagt bara myrkur og óeðli. Já, það, þú veist, afbakaður heimur og óeðli. Þetta bara... Hann var alveg spot on í fyrirsögn. Já, ég held það. En þarna náttúrulega, Kyle MacLachlan var náttúrulega í Dune, en þarna hann afturmættur og Isabel Rossellini, dóttir Ingridar Bergman og, hvað ekki, Roberto Rossellini, ítalski leiksturinn, og Dennis Hopper, sem leikur Frank, sem snar geðsjúk ógeð. Svakalegu karakter. Og mér minnir að sagan hafa sagt að Dennis Hopper hafa bara vaðið eins og bara, ég leikir hann gaur. Engin annar að fara að leika hann gaur nema ég, sko. Og hann gerir það mjög vel, sko. Það svolítið síðan ég hef síðana, en ég skil ekki ennþá í rauninni söguþráðin eða eitthvað mótífið, þú veist, hjá vonduköllunum í henni. Ég held þetta sé frekar óskiljanlegt. Af hverju þeir eru að níðast á þessari konu, láta hann að syngja og ræna barnin hennar, halda henni. Þetta svo andstyggilegt svona bara af því bara, en þetta svona, sko, þú veist, hefur ykkur dreymt, þú veist, og þeir eru að gera eitthvað hversdagslegt, það eitthvað að, þú veist, það ekki? Það eitthvað annarlegt. Er það tengja? Er það tengja? Maður dreymir það sem eitthvað svona einmitt, það eitthvað svona beigur eða það eitthvað svona það eitthvað off. Já, það atmósin, sko. Sigmund Freud talaði hið óhugnanlega sem das Unheimliche á þýsku. Kjarnin í öllum góðum hryllingi. Já, sem hann talaði að væri rauninni, sko, því að heimlich þýðir eitthvað sem kunnulegt en heimlich þýðir á sama tíma líka unheimlich og hann að tala svona einhvers konar núning á milli þess sem kunnulegt en það samt eitthvað að. Þú ert í kunnulegum aðstæðum, þú ert heima hjá þér en það enginn heima. Það eitthvað svona þögn eða eitthvað slíkt, sko. Þetta þrúandi, já, þetta ógeðsleg tilfinning, einmitt, og þetta þrúandi og hvernig Lynch einhvern veginn tekst að gera alveg nákvæmlega þetta og með líka hvernig að nota hljóðið og þögnina og myndatökuna, svona stillimyndina og ég held að þetta sé í rauninni, hann búinn að mastera þetta í Blue Velvet. Þannig að komin á full force. Ég fekk þessu tilfinningun sem þá týndist ég aðeins og svo þegar ég kom heim fann ég að það var eitthvað ekki lægi, sko. Það var eitthvað breyting í andrúmsloftinu. Svo komst ég eftir á að Kristján Kormákur hafði brotist inn hjá mér til þess að gefa kettinum að borða. Og það var bara ruggla eitthvað, bara atmosfér, sko. Það eru margir sem lýsa þessu í kjölfar innbrots. Það eitthvað. Já, það var búið að ruggla bara atmosfér einhvern veginn, mjög skrítið. Þetta er rosalega prímalt. Býttu, akkur brust hann inn til þess að gefa kettnin og borða? Við verðum bara að tala við hann. Hann var einmitt að senda mig skilabóðan daginn og spyrja hvernig hann mætti koma í 2 tónum. Nú, já. Heyrðu, en svo reynum að skilja við Blue Velvet með bara að grípa niður í niðurlega á sem ágæta bíódómi. Það víst hægt að gera alla hluti vel eða illa. Ljótleikinn endurskapar og ódýran hátt og af subbuskap eitt af lágmörkum mannsandans, en gerður á listfengi sem hér, undir markvissi styrkri stjórn Lynch, sem greinlega með hugrakkari mönnum í leikstjóra stétt, minnir hann okkur óþumlega á að það ekki allt sem sýnist. Samt, sko, fær hann bara, hann fær 3 stjörnur. Það var gott í gamla daga, sko. Þú veist, ef við gefum 3 stjörnur núna, þá bara brace yourself. Einmitt, nákvæmlega. Þetta, og Blue Velvet svona allavega, þá var hann heldur komin svona á radar hjá flestum, sko. Og svona sem þá svolítið líka skrítin og erfiður. Er það svo bara Twin Peaks næst, 1989? Já. Og svo kemur Valda Tart og Fire Walk With Me og þetta, og síðan erum við bara komin í Lost Highway, held ég. En stöldum aðeins aftur í Twin Peaks, ég man eftir í þeirra Stöð 2 byrja að sína þetta var Stöð 2, þetta var í kvöldfréttunum bara, þetta náttúrulega Jónni Sigvarts og allt að gera, sko, og bara fyrstu þættin voru þetta, fólk var blown away, sko, og þeir eru ógeðslega góðir og þú sogast inn í þessu sögu, algjörlega. Og svo var leikarnir frábærir, líka svolítið mikið að Lynch alltaf með það sama, svolítið mikið sem aukaleikurum alltaf, sko. Já, þetta svolítið sama fólki. Sem alltaf eitthvað bara mjög skrítið fólk. Þetta svo stór skrítið fólk, þetta svo sigur sætur veruleiki. Þetta svona ofsalega gott fólk og þetta eitthvað svona hlýja, en það á sama tíma eitthvað mikið í gangi, þannig að það eitthvað að, sko. Það varum aftur komin að þessu. En það kemur náttúrulega Kyle MacLachlan aftur í Agent Cooper að tala við Diane, segurbannstæki sitt, og alltaf bara ógeðslega skemmtilegur og sérmennandi.
og svo bara voru allir hvað náttúrulega Leland Palmer sko, og náttúrulega Killer Bob sko, sem hann þetta var eitthvað sviðsmaður eitthvað og sagan segir að Lindsson og bara, heyrðu, getur þú ekki verið þannig vondikallinn? Jú, hvað, ég farið smink? Nei, þú finn eins og þetta það er rosalega creepy, bara Killer Bob bara eitt mest skeri dúttinn í þessu. Hann er rosalegt andlit sko, og glott, en það var áhvert sem ég skrifaði nú ekki, ég náði ekki skrifaði búið viðtalinu við Jonna. Hann var að tala sko að hann þurfti ekkit endilega einhverja magnaða leikara. Nei. Og oft var þetta líka fólk sem sko eins og Kyle MacLachlan, hann á ekkit neitt sérstakann feril sko utan verka hann er vissulega leikurinn Orson Hodge í Desperate Housewives. Jú, en feril hans fer aldrei einhvern veginn svona almennilega flug. Nei. Og það sama ávið sko Laura Palmer leikurinn sem leikur hanna og Leland Palmer sem eru stórkostlega í þessum þáttum, en það er einhvern veginn eins og þeir ná ekki að þau virki bara hjá Lynch einhvern veginn. Já, og alltaf eins og Kyle segir, hann alltaf er búin að minnast Lynch sko, og hann segir alltaf bara sko að hann skuldi allan feril sinn og Líf, Blue Velvet og Twin Peaks, og ég veit að hann skilja ekki ennþá af hverju David Lynch ákvað þarna að bara for reasons beyond my comprehension David Lynch plucked me out of obscurity to star in his first and last big budget movie. Þetta er bara jú og hann er svona alltaf búin að vera hann er alltaf að fekka þarna eitthvað tækifæri og hann er alltaf bestur hjá Lynch, en ég mynd, hann var í Housewives Desperate Housewives, hann er mjög góður þar svo dúkkar hann upp svona hér og þar sko. Hún var slísi í gauri í Showgirls mjög vanveitin mynd en hann er svo þetta er svo góður drengur hann er æðislegur, og hann er svo, þetta er svo mikið sakleysi, það er eitthvað birta yfir honum sko, þú veist, þetta er sama birtan eins og er yfir henni Naomi Watts, fyrir hlutan af Mulholland Drive, að þú veist, þessi karakter hún Betty, að það er svo bjart yfir henni sem að síðan breytist sem sagt, í seinni hlutanum, ég er kannski aðeins komið fram en það er svona, nei, að því þú veist, þetta er Agent Cooper í Twin Peaks sem að verður síðan hann eyðir eiginlega allri þriðju seríu sem hann hvað heitir hann? Dale eða eitthvað nei, hann heitir Dougie Jones í græni jakkafötunum og allt þetta sko, er í ykkur hann er svona lokaðurinn í sjálfu sér einhvern veginn það er einhver leið til þess að pynta áhorfendur, ég veit það ekki. Já, algjörlega einmitt að því í Twin Peaks Return sko, sem betur fer, þá varst þú búin að sjá þetta áður og sem sagt þótt að ég hafa verið búin að víja mig inn í linsið sko, ég var stundum að bila sko, ég myndi þoldi ekki að Agent Cooperinn minn væri eitthvað Dougie eða eitthvað þannig að þú veist, þú svona teymdi mig svolítið í gegnum. Já. Ég hefði sennilega hætt þrisvar bara að því að bara ég var svo frústreraður. David er svo meðvitaður þetta og hann veit alveg hvaða stöðu hann hefur og hann veit alveg að það er rosalega mikið af svona mátulega tilgerðalegu fólki að núti, myself included, sem er að fara að horfa á 7 mínútna senu af manni sópa eitthvað bar af því að þetta er David sko, fylgstu með bara, eða þú veist, og hann er bara að draga alltaf langinn sko, bara af því bara, þú átt bara að horfa þú átt bara að upplifa og þú átt ekki að skilja og það er bara pointið í þessu sko. Og hann hefur efnað þessu af því hann er sá sem hann er. En þurft hann aldrei að þú veist, vandaði hann aldrei peninga þurft hann aldrei að leikstýra Spider-Man 1 eða Spider-Man 2 eða eitthvað svona ekki þess að Spider-Man 1 og 2 nei, það er náttúrulega geggjar samræmi Sigurjón var nú eitthvað að tala að einhverjum sem viðtölu núna hann hafi nú afþakkað eitthvað gegn sko hjá sér sko ég get ekki gert það ég veit bara ég get ekki gert það þá hefur þurft að vera eitthvað kompromise eða eitthvað en nei, ég held að hann hafi alveg haft ágætt sko það leti ég vandræða með Mulholland Drive sko, því það átt að vera sjónvarpssería. Já, það átt að vera sjónvarpssería, það er rétt. Þau vildu gera eitthvað sem hann vildi ekki gera eftir að hann var búin að skjóta pilotinn. Þannig að hann náði að fara með það til Studio Canal í Fraklandi og þeir borguðu fyrir þetta. Já, þannig var það. Ég held að það hefði þróast ef það hefði verið sería sko. Já, ég held að hann hafi verið með einhverja hugmyndir að jafnvel, hvort hann hafi verið með efni sem hann nota síðan í Inland Empire og jafnvel í þriðju seríu af Twin Peaks. Hann er eitthvað að vinna með þessi þemu, sko. Svona einhverja grunnhugmyndir. Já. En svo, 1990, þá kemur Wild at Heart og er púinir í Cannes og fær Gullpálmann og
þetta er náttúrulega bara styrlu mynd og ég var að byrja að horfa á náttúrulega daginn, ég er nú ekki búið með henn á stöði, ég var að enda að segja hún væri svona frekar aðgengi og línulega, svo koma hann bara atriði og karakterar sem eru bara algjörlega far átt. Það er rosalega ofbeldisatriði líka, hann er bæði þannig og í hérna Blue Velvet. Já, og hún náttúrulega valdi að byrja náttúrulega á sko styrlu ofbeldisatriði þegar hvað heitir ekki lagi Slaughterhouse, já. Bara blasta í botn á með Nicolas Cage í snákaskins jakkanum sínum sem að stendur fyrir trú hans á persónufrelsi og einstakling smassar haustum ákveðnum gauð sko. Þetta er alltaf, hún er opváslega ljót ég sá hún að 3 var í Háskólabíó og já, bara Þetta er áður en Laura Dern leikur í Jurassic Park Já, það hlýtur að aðeins áður, þreymur, já. En er þetta svona ego-fulfillment svona, þú veist, er þetta svona hérna barnalegasti hlutin að manni sjálfum sem að er að fantasera og óska sér þess að maður væri bara Nicolas Cage þú veist, og ég er æðisleg, ég er í þessu snákaskinsjakku og ég skal bara buffa gull eða svona, þetta er svona mér finnst þetta að vera svo oft sko, og eins í Mulholland Drive sko, þessi bara barnaskapur að, þú veist, ég fer bara til Hollywood það er allt æðislegt, ég er æðisleg sko, þú veist, allir hérna, þú veist, það verður bara beðið eftir mér í audition sko, og þegar ég þarf að sjarmera eitthvað þá bara breyst ég í söng bara treat me like a fool Nei, ég meina, ég var hérna hvað 19 það var 20 og ég tengdi mjög sko svarti bækerlettarinn minn er svolítið svona snakeskin jacketið sko ég fer í hann þegar ég þarf á sjálfstöðstu að halda sko. Nei, þetta er þessi einfaldleiki þetta er einhver svona barstlegur hérna svona þrár þú veist, þarna erum við komin í Jung sko, og það sem er kallað hérna, collective unconscious sem að hérna, Lins var mjög upptekin af að það eru svona, þetta eru þrár og þú veist, þetta er eitthvað sem við göngumst ekkert endilega við en hérna, við viljum meir og minna þú veist, við látum okkur dreymum að uppfylla það Já. og svona, og hérna algjörlega blygðuna laust, sko, og hérna og hamingjan er bara svolítið bara fallegar konur og góðum matur og gott kaffi og kökur og það er bara Twin Peaks það er hitt góða, er það ekki? Og svo kemur einhvern veginn bara allt í illa sem er óskiljanlegt einhverjur ógislega menn bara sem gera ógislega hluti af því bara og sko hann er komin út í að þetta er bara illöfl, þetta er bara hérna, eitthvað handan svona okkar veruleika, þetta er bara eitthvað sem að býr í trjánum beinleinis en líka innan hverjar mannesku og innan hverjar mannesku, já, skugginn bara eins og Leland Palmer er bæði svo góður en líka svo hryllilega vondur já. Og svo náttúrulega er þetta road movie sko. Þau eru bara keyra bara cross America bara og enda þannig í hvað bænum Big Tuna og það er svo mikið það er svo góð mynd og einmitt þegar ég fór á hann í 3. skipti í Háskólabíó hann var ekki fullu salurinn þá voru 2 menn sem ég þekki sálfræðingur með hann og ég horfði á þá gang út það er alveg hérna þetta lítur um bara sér svona bara grein bara gengið út af David Lynch myndum sko. Það var, þeir gáðust upp þegar hérna, Willem Dafoe datt á haglabusinu og skauta sér hausi í ráninu og þá var hérna einhver þeir voru að ræna banka í Big Tuna og svo misti annar bankakallin gamli kallar misti hendina og svo sér við svona hund hlaupa burt með hendina í kjaftinu sko. og líka mjög minnst þetta þá er svona einhver kallar út að tala og drekka bjór og þá reyta hann eitthvað My dog is always with me. Wow. Þá er þetta Pete úr Twin Peaks sem að fann fiskinn í kaffivélinni sko. Alveg snarbilaður og þá náttúrulega hundurinn náttúrulega Tótó sko. Þetta er Wizard of Oz sko. Hann er alltaf með miklar vísanir í Wizard of Oz og það er líka í Mulholland Drive. Ég vil enda að meina að það séu vísanir í Singin' in the Rain í Mulholland Drive en það er engin saman. Hvað hvílir á þér áttur? Nei, hvílir á mér sko þetta hundadæmi að hundurinn grípi höndina Tim Burton vísar í þetta í Mars Attack sem er kvikmyndum innræðs frá Mars frá 99 geggjumynd og það er með Sarah Jessica Parker hausinn er tekin á henni það er eitthvað tekin og Chihuahua hundurinn hennar tekur höndina ég held að það sé alveg örglaðan góð vísun ég ætla að segja að þú varst að tala um að vantar aldrei pening hann náttúrulega hann verður 10 gestur í The Cleveland Show ég veit ekki hvort það var að mann segja frumkveð eða hvort hann hefði þarf hvað er þetta, Seth MacFarlane bara? Já, Seth MacFarlane hliðar þáttur Family Guy sem að ég veit ekki hvort einhver
helvita maður hefur séð. Já, hann var náttúrulega skjá einum hérna í galanda. Já, náðu því. Já, ég held það, sko. En náttúrulega þar hefur hann hlýtur hann Var hann alltaf að leika sjálf sig? Já, ég held að hann hef bara verið Já. og hann var alltaf mjög skemmtilegur sem leikari líka. Hann leikur svona einhverja ykta útgáfa Já, hann kemur fyrir Kemur fyrir alveg sem stórkostlegur, heyrnarlausi FBI-stjórinn. öskrar sífellt og hann svo, það svo magnað að sjá hérna hvernig hann var einhvern veginn, hann svo undarlegur en samt einhvern veginn svona venrilegu gaur, borðað alltaf sama matinn. Já, alltaf burger og sama afturtaktu. Festi það í rútínu til að þurfi ekki að hugsa matinn sem geti einbytt sér að einhver svona skapandi í staðinn. En líka, svo reynum að skilja við Valdetart og þið fórst að tala Dóra að þetta svona vilja eitthvað en geti ekki gengist í það. Held ég að mínum að þetta flotta statri í Valdetart þegar Bobby Peru sem að Willem Dafoe leikur kemur og bara bara sko kveikja í Lulu, bara, þú veist, þú vilt mig, bara segðu mér í það, do it, og hún alveg sko bara, þú veist, elskar Sailor og bara, en, þú veist, hún að bilast, hann langar svo í Bobby Peru, sem bara ógeð. Já. Þetta líka ákveðið mótífi í Blue Velvet og þetta eitthvað sem að kannski, margir eiga erfitt með núna, en við sjáum þetta líka í Nosferatu og hún hefur einmitt líka fengið svona ákveðna gagnrýni á sig. Já, það var eitthvað ekki að slá í gegn. Já, en sko, nei, mér finnst að við þurfum að takast á við þetta, sko, að, þetta eru svona mótsvarnakendar þrár og ofbeldi, viðkvæmni. Já, heyrðu, Erum við búin? Nei, klukkutíma þröskuldur allan, Já, við erum komin yfir hann. 2 klukkutímar yfir. Svo kemur Twin Peaks myndin sem við veit ekki hvort við þurfum að tala mikið um David Bowie í henni. Já. Það smart, hann síðan leikinn af svona stórum tekalli í seríu 3 ég hefði ekki getað gert þetta betur sjálf sko, á þeim tímapunkti einmitt David Bowie látin sko. Já, það var ástæðan þetta mjög fínt teketill sem að kemur í staði fyrir hann. Svo 97 þá kemur Lost Highway sem að mér finnst bara að vera eitthvað það magnaðasta sem að hún eiginlega upp á smyndum minn hún ég sé hana sjaldan sko og miklu sjaldan en það eitthvað og ég man bara þegar ég kom heim eftir að síðan Lögregluspíu ég hitt ekki lyklunum í skráargatið heim það var bara svo að það er búið að skekkja veruleikan aðeins það er ótrúlegt og þarna líka einhvern veginn kynntist maður Rammstein fyrst almennilega Rammstein og Marilyn Manson hvað er að gerast í þessari mynd? Hann hafði vist heitt sko Rammstein á setti hann fengi senda kassettu eitthvað svoleiðis fílaði bara svo mikið að hérna hann fer inn í eitthvað svona industrial rock væpið þarna í svona loknætti sem að ég elska bara og bara tekur upp á arma sína og notar það í þessari mynd guð hvað það er spot on sko og þegar Rammstein í þessari senu þarna ég get ekki útskýrt hver gangi og það er eiginlega ekki hægt heldur að svara þér áttur sko og þetta er svolítið svona tvöfalt eðli og hún Patricia Arquette og hún leikur eiginlega 2 konur sko sem sama konan og síðan eru 2 menn sko það er þetta sko samband við konuna sko og óttin við höfnun þú veist að bara you'll never have me sko að og þú veist þetta snýst allt höfnun og að vera hafnað og fantasíuna það hvernig en þarna hún og Bill Pullman alveg ógeðslega góður í þessari mynd og fleiri og svona hvað hét hann morðinginn maðurinn með hvítu húðina skrýtni draumamaðurinn Robert Blake ég hef ekki hugmynd sko. Þetta er sko svo næsti þetta er bara svona satanískur gaur sem að byrtist stundum hann minnir svolítið á frændan í Uncle Fester í Adams en það er einhvern veginn það er gaman að horfa á svipina á Oddi þetta er einhvern veginn svona ég bara veit ekki djöfull sat þetta í mér hversu martraðakent er þetta? Nei, það var líka munið ekki sko ég var að tala um sko að það er eitthvað búið að fokka í andrúmsloftinu heima þegar þau fá alltaf Bill Pullman og Patricia Arquette var að senda vídeospólur og setja upp tækið þá er þetta bara heima hjá þeir það er bara vídeo af þeim sofandi upp í rúma eitthvað mjög creepy hann alltaf heitir mannin hann í partíinu og sem spyr höfum við ekki hýrst á þér nei, ég held ekki heima hjá þér og svo segir hann og svo segir hann sko ég er ekki vanur að fara þangað sem mér er ekki boðið
It is not my custom to go where I am not invited eða eitthvað slíkt sko. Þetta, nei, sko, þú veist, bara satanist sko. Þetta bara þjóðsagnaminni sko, að þú bauðst honum heim. Hvað þýðir það? Þú veist, að hann að trillast úr afbrýðisemi út í konuna sína og bara, og með komplexa sem sagt, bara lélega sjálfsmynd og eitthvað og hann farin að bjóða einhverju heim. Já, en þetta sko, ég allavega, þetta 1997, ég var ég lagði mikla vinni að skilja þessa helvítismynd. En svo fann ég lykilinn að henni, sem setning sem Bill Pullman segir, hann segir sko, I like to remember things my way, not necessarily how they happened, but how I remember them. Og bara, ok, ég ræð, ég má bara velja hvernig ég vil mun eftir þessari mynd og túlkanar. En hún alveg, hún svona, hann nær manni í þessu atmosfíu þarna, mann líður bara ekki vel, þetta bara óþægilegt. Þrúandi þögn. Og svo held ég hann heitir Robert Blake, sem leikur þennan svarta draumamann þarna, sem hann tók sér til og draf konu sína nokkrum árum seinna. Já, í raunveruleika. Já, bara hún var eitthvað mitt svona, held ég, ljóska sæt sko, og þau voru bara út að borða og komur til bíl og hann bara sækir byssu og skýtur hann í hausinn sko. Jesus Christ. Þannig að hann sankaði þessi skrýtnu fólki, hann David Lynch sko. Já, það mitt. Heyrðu, og eftir Lost Highway þá kemur Straight Story sem sem sagt, gamla kallinn sem þarf að keyra yfir Bandaríkin þegar endurleika á sláttuvél til þess að vitja látins bróður síns eða eitthvað svoleiðis. Mjög, já, svo nefndur á hann, sennilega svona kannski, svolítið línulega, eða svolítið svona ólík Lynchinu. Man vil ekkert eftir nema hann tekur svona sprek og brýtur það og svo tekur hann mörg saman og getur ekki brotið. That's family. Já. Þetta og fasismi, reyndar, líka. En hann heitir einhverja skrýtna skrúur á leiðin, ég maður þetta heldur ekki. En það örugglega eitthvað svona, þetta Amerika, hann alltaf upptekinn af Ameríku, svona Lynch 50s Ameríku. Amerikana. Já. Það líka, það svona einmitt, bara dænirinn og fallegu konurnar og góða kaffið, kökurnar. Það alltaf ótrúlegt hvað eru fallega konur í Twin Peaks sko. Já, ég skil ekki hvernig hann gerir þetta einhvern veginn, eða sko að þetta er svo ofbóðslega gamaldags en á einhvern veginn þetta samt ekki eitthvað mjög andfeminist eða ég veit ekki, maður hefur ekki í sér að vera eitthvað vondur út í hann. Nei, mitt. Þetta er sko, þetta kemur frá góðum stað. En svo líka held ég nú að þeirra dáin sko, þetta fólk sem hefur unnið með honum, því þykir ofbóðslega vænt um hann. Þú veist, Naomi Watts, Patricia Arquette og hann Kyle og einhverjum fleiri og Isabella Rossellini sem var nú kærastan hans í eitthvað tíma eftir Blue Velvet og var ekki svona eitthvað svona umbóðsmaður fyrir Hitmen í Wild at Heart spes típa. Já, það getur passað, ég man það ekki. Nei, en þú veist, bara þetta er óbúslega fallega svona kveðjor sem þetta fólk að henda út á Twitterinn og svona. Það segir sína sög. Þetta var góð gaur. Já, þetta er rosa næs. Sigurður Sigurðsson talaði um það að það var bara skítamár alltaf bannar og setti hjá David Lynch sko. Það var ekkert í því sko. Ég stendi frammi fyrir vandamáli því að ég var nefnilega einu listfræði í háskólanum þar sem við vorum vöru við því ekki vera að taka fyrir uppáhaldið þitt. Ekki vera að skrifa eitthvað sem þú fílar á mikið, af því þú veist ekkert hvað þú ætti að segja. Eða segir á mikið eins og Magnús Rax þegar hann var að fara að skrifa fréttir að David Lynch var dáinn. En ég meina þetta er erfitt. En ég meina Dóri, þið áttu öll sameiginlega, þið voru öll harmislegin. Já, þetta var bara erfitt. Ég fór bara það var harmur. Ég fór bara að gráta. Ég var bara með mín. Já, ég fann hann tómleik og ég vanur að bara taka, þú veist, sko, þegar gamalt fólk deyr, það deyr, sko. Já, það gerir það. En þarna var ég bara ekki tilbúin til að stökkva í þessa go-to réttlætingu mína fyrir því að gamalt fólk, það er náttúrulegt að deyja, sko. Ég viðurkenni, auðvitað er þetta tilgerðarlegt og allt það, sko, en þetta var bara, þetta er bara genuine, þetta er bara einlægni. Ég þurfti bara að fá mig jagaskot. Wow. Slaka þess á sko. Nei, við fundum þetta bara tóffólki og þvílíku viðbröðin hjá fólki. Ég gæti nú ekki gert neitt leiður svona en að fara út og fá mig bara sígarettur. Já, nákvæmlega. Maður þarf að gera það. Ég sem reiki nú ekki, maður það er eiginlega það er viðeigandi, þetta fá sér bara eina sígarettu, fá sér bara góðan kaffibolla, þú veist. Er það ekki? Þetta er svo stráng heiðalegt sko. En þessi þáttur er farin að verða bara eins og síðustu 7 dagar í lífi Laura Palmer. En Dóra, það verður náttúrulega að segja eitthvað aðeins Mulholland Drive
Mulholland Drive er æðislu mynd, þetta er uppáhaldsmyndin minn, ég bara, ánum þetta djóftið. Nei, svo já. Nei, hún er ég man ótrúlega lítið eftir henni, við þurfum að horfa aftur á hana, er ekki búið að standa til lengi? Þetta er stórkostleg mynd, þetta er mynd eiginlega svona, fyrirluti myndarinnar fjallar bara þessar saklausu góðu stúlku sem er að reyna að ná langt í Hollywood. Þetta reynist vera bara draumsýn, þetta er bara fantasía, hún vaknar, þá er hún áfram Naomi Watts en hún heitir allt í einu eitthvað allt annað, þetta er allt önnur kona og það var hræðilegir atburðir gerst og hún hefur sennilega beitt sér fyrir því að fyrrverandi kærastan hennar var myrt. Myrt, nei, já, kærastan, já. Já, og þetta er bara ótrúlega myrkur og svona óhugnalegu veruleiki og nöturlegt og henni var hafnað, það var höfnunarkenndin aftur, sko. Og þarna kemur fyrir líka svona ljótukall bara. Þetta sé bara svona óhugnalegasta sena kvikmyndasögunar mögulega. Hanna á bakvið Vingis. Hanna það er bara maður á bakvið dænerinn sko og bara sem er einhvern svakalegri múndringum líka. Já, sem er leikin á konu. Sko þetta er kona. Já, það. Já. Þetta er Bonnie Arons, hún leikur nunnuna í The Nun. Já, hún sé að leika svona einhverja hún er með ótrúlegasta andlisfall sem ég bara séð, þetta er bara voða næst kona, sko. Það er saman að googla þetta? Já, ég mæli með því. Okay. Nei, þú þarf náttúrulega að horfa á myndina áttur, sko. Nei, ég held að það er ekkert, þetta er í fullkona martröð bara. Mulholland Drive. Já. Og það er nú bara líka gaman að segja því að sko, samkvæmt BBC þá er það var gerðið eitthvað könnun meðal skoðanakönnun gagnrýnenda gerir á fyrir það sem að Mulholland Drive þykir besta mynd 21. aldar so far sko. Wow. Sem er alveg svolítið í harmoni við það ég ætla nú alltaf fekk með Dóri bara allir látum að segja sko eiginlega lokaorðin því að við erum búin að vera að sjá alveg rosalega mikið linsáhrif í bara alls konar myndum sem við erum búin að horfa á hvað var það ekki, Long Legs eða I Saw the TV Glow eða hvað I Saw the TV Glow og svona bara skotin einhvern veginn, svona close-upin Substance er alveg Substance, ekkert eðlilega mikið Mórandi og náttúrulega eins og Sigurðsson bent á að það er náttúrulega gætilegstur sem að fá bara inn í orðabókina bara Lindsay-an er náttúrulega bara term og það er rosalega mikið Lindsay-an í gangi greinilega í Nei, það er ekkert í rauninni fréttnæmt að því ég alveg fletti þessu upp að því maður hefur séð skot og alls konar í myndum sem er náttúrulega bara augljósvísun í lins og svo flettir maður upp en maður finnur það ekkert að því að ég held að þetta sé ekkert fréttnæmt ég held að þetta sé í rauninni, það er bara verið að kinka kolli til hans sko bara, þú veist, það gera þetta svo margir Já, og við vorum að horfa á eitthvað af þessum myndum þá var ég eitthvað töðum að hann væri náttúrulega bara stórkostalegstur og þá sagði þú að hann væri ekki bara besti kvikmyndaleikstjóri síðustu aldar heldur Ég er bara einn af merkustu listamönnum okkar samtíma það má ekki gleyma því sko, því þú kemur inn á það hann þetta var í listnámi hann var myndlistamaður í grunninn það hjálpa manni líka að skilja myndirnar af því að þetta er í rauninni þetta er myndlist sem hreyfist það er grunnpunkturinn sko við hefum átt að segja þetta fyrst Já. Nú komst við að kjarna málsins Já, það er bara því að Otto sett okkur strást á læri með að spyrja hvað er þessi mynd? Ég meina, fyrir okkur Marvel aðdándur við þurfum að vita þetta við þurfum að vita hvað þetta Heyrðu, við gætum náttúrulega haldið endast áfram Við erum að detta bara í klukkutíma og korter sko. Þetta er bara með tími held ég Við erum þakklítið Rekus fyrir að hýsa okkur Já Ótrúlega þjónusta í boði Allt að gera þar og hvernig maður til þess að skoða toppfólk, Facebook-hóp hvað held að séu margir lins aðdæðandur í Íslandi sem að náðu að hlusta alla þann tíma Linsa aðdáðandi verður ekki neinum vandræðum með að hlusta á ég hef ágjur á hinum og þér Já, ég hef miklar ágjur af hinum líka En svona þetta er bara eins og já, Dóri segir, þetta er listamaður og það þarf að heiðra þessa listamenn Já, meiri hátta listamaður og við hinn þrjú borðið, við getum alltaf öfundið að því að þú átt allan katalógin eftir Og ég byrja bara á Mulholland Drive Ekki nefnum að byrja á sko fyrstu stuttmyndunum hans 6 menn að guppa og stafróinu kannski auðveldast fyrir því að byrja bara á taka nokkrar veðurfréttir frá honum á YouTube
Það var nú eitt gott dæmi líka að segja veðurfréttir frá Já, það var föstudögum Já, alveg rétt, já, ég man eftir þessu Það situr í einhverju ruslakoppur sem var skrifstofan og svo er satan að það var með eitthvað föndurherbergi þar sem hann var að búa til einhverja hlöðu úr einhverjum spýtna afgöngum og svona, sko, já Honum fjall aldrei verk úr hendi þessu sé minningans hann var frábær og hérna búin að skilja eftir það djúp spor að hann er ekkert að fara að hverfa sko. Hann og hvað? Nei Eða þá hvað er fólk Ég þakka bara fyrir mig Já, það ekki, bara takk fyrir komuna frábært að fá okkur í alvegni með myndu Mikils og hlustundur vafalaust sumulegis alveg örugglega og hvað næstu því lofa því að það komi þáttur eftir viku Já, það ekki á 5. daginn Já, það ekki Svo getur vel verið að við hendum einhver ítarefnin á toppfólk á Facebook það er náttúrulega við fórum þessi þáttur er að slá eitthvað lengdamet við fórum samt á hundavæði sko. Getur ekki allir tekið undir það Það er ekki annað hægt Það er ekki annað hægt Nei En þú hefði líka getið að vera að horfa á Love Island átt Ég er komin ekkert eðlilega dýp í Love Island All Stars Vá maður, geðveik serið sko. Ótrúlega serið sko. Ekki súar í henni sko. Okay. Engin að tengja Nei, ok, ég skal kvæða nú Ekki Ok